Sabse poila ami khan la Jisu ke, Isor ke ami dhanyabad di ase, aji ami ite khara kora karne. Etu sob tai laga mahima, tai laga mahima karne ase, aro tai laga grace, tai laga anugrah para ami aji ite khara kuri ase. Sob Isor ke mahima di ase. Amen. Aro ite ami khan la pastor toh aji nai, hoile bi ami ke enika privilege aro opportunity dia karne ami khan la pastor ke bi bishi khushi, Pastor Rana. Tai toh aji ite ahibo para nai, hoile bi bishi khushi tai ke bi ami ke enika privilege dia toh. Etu toh moi chutu noloi, bishi dangor ase moi karne. Amen. Moi sob la naam loi kena ekbar pratna kuri ase. Baba Isor, apni ke aji dhanyabad di ase. Aji ami khan sob ke ite jama kuri toh apni laga ichha ase, ami khan apni laga kotha para ki koise etu janibo nimite. Aji ami khan ite ahi kena hunya manu hunibole aise, moi la mukh para ki ulabole ase, Baba Isor, etu ami la kotha nohoi, ami la ichha nohoi. Hoile apni la kotha para ki koi kena ase, apni la ichha ki ase, apni la pavitra atma dwara etu loi kena ite kiman jon bohi ase, sob laga biswas toh aro dangor kuribole nimite aji apni kam kuribo karne ami khan biswas kuri ase. Etu service tu ita shuru kurina jai ase, Baba Isor, ki kotha hunibole ase, sob apni la hath te rakhi di kena, apni ke surrender kuri di kena, Jisu la naam te pratna kuri ase. Amen. Kiman jon biswas ase, aro ekbar hath uthai sabo. Amen. Iman bishi manu biswas kuri ase. Kunba yate apni biswas kuribole napari kena ase. Apni Isor laga, Isor ke kiba ekta mangi kena ase. Isor ke la hath para kiba ekta lagi ase apni. Hoile bi apni Isor ke biswas kuribole napari kena ase. Nohole apni la biswas komjori ase koile, don't worry. Chinta nokuribi. Faith comes by hearing. Biswas toh huni kena ahe koise. Apni biswas nathakile chinta nokuribi de. Biswas toh ahibole ase. Amen. Isor la kotha huni kena ahe. Romans chapter 10 verse 17 te saise koile toh, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Biswas toh huni kena ahe aro Isor la kotha te huni kena ahe koise. To etu para apni la biswas komjor ase, chinta nokuribi. Apni biswas nai bi pare, chinta nokuribi. Isor la kotha huni thakibi, huni thakibi, huni thakibi, huni thakibi, biswas toh ahi jabo. Amen. Aro apni biswas toh kote shuru kore, jane na jana jane? Bishi manu biswas, Isor la kotha huni huni kena biswas toh ahe. Hoile biswas shuru kuribole napare. Kote para shuru kore? Faith comes by knowing the will of God. Isor la kotha toh, Isor laga, ami khan la biswas toh, Isor la kotha jani kena, Isor la ichha ki ase, etu janile tate para shuru kore koise. Amen. Apni Isor la kotha najani kena, Isor la ichha ki ase najani kena, kinika ami khan biswas te khara kuribo paribo? Hoi na nohoi? Isor la kotha, Isor la ichha tu ki ase etu najanile, kine kurina ami khan biswas te khara kuribo? Na nohoi? Moi ekta example dibo. Kiman jon ration card ase, hath uthaibi to. Ration card thakia khan. Bishi ase hoile bi ration card thakia khan. Ghor te ration card ase na apni khan? To apni khan ki ase? Ration card tu kile apni ase koile tu Government of India la ichha ase, apni moina moina te ration card pabo, ration pabole la ichha ase. Na nohoi? Jitia apni Government of India la ichha to apni ke ration every moina ration dibo koina apni janise, December te bi apni pabo koina sure jane na nohoi? Apni tu ita tu aha nai de chawal tu, hoile December te bi ki hoile apni tu chawal pabo koina apni ita bi jani ase to. Etu nishina Isor la ichha tu ki ase apni janise koile, ahibole la te bi apni biswas kuribo paribo. Amen. Amen. Na nohoi? Isor la ichha najani kena ami khan kote biswas kuribo? Isor para nadibo koile moikhan dibi dibi kobo napare to. Hoile bi Isor para kuntu jaga te ami ke dibo koise, apni nahile bi piche la hoile bi apni biswas kuri kena khara kuribo pare. Jinika apni December la ration ita para rukhi ase. Na nohoi, ja moina tu tin moina eki logo paise, ghor te bhorta bhorta hoise. Hoile bi apni jane to aha moina bi pabo, December te pabo, 2028 te bi pabo koina apni jani ase. Kile koile government la ichha ase. Isor la ichha ki ase? Isor la ichha to apni aro moi to unnati te berabole. To apni kita Jisu la, Isor la ichha tu jani kena beraise koile tu 3 John chapter 1 verse 2. Itu moina tu pastor ba koa nishina prosperity la moina ase. Khali ami khan gao mongso la bi last month healing la bi koise. Sob jaga te Isor la ichha ase ami khan ke unnati pabole. Moikhan poisa la area te bi Isor la ichha ase. Hoi na nohoi? 3 John chapter 1 verse 2 te koise, "Beloved, I pray that you may prosper." Moi morom kuri thaka sathi, moi pratna kuri ase, jinika apni laga atma, apni laga bhabna to unnati te berai ase, apni gao mongso te bi bhal thakibo aro sob jaga te bi apni unnati hobo koise. To etu sob jaga to kote ase? Poisa bi tate ekta ase. Amen. Ami khan Isor laga ichha to ase, ami khan ke unnati te berabole, ami khan la gao mongso, ami khan la bhabna, ami khan la atma te bi unnati te berabole bi Isor la ichha ase. Hoile Bible te koa to, "That you may prosper in all things." Sob te bi apni unnati berabi koise. Matlab to apni to ekdom health to bhal ase. Hoile bi apni poisa taka pale komjor hoile Isor la ichha nohoi. Isor la ichha te toh hoi, ghor te borta borta thakibo koa nai de, hoile bi sob jaga te apni thakibo koise. Ekta jaga te bi apni komi nohobo koise Isor la ichha te. Amen. Biswas kore na nokore? Biswas kora nishina Isor laga ichha toh. Aro ketia apni Isor la ichha toh itu ase koina janibo, apni biswas kuribole paribo. Amen. Apni Isor pra koi, apni ke, apni toh poisa la area te toh ekdam nasabi, poisa la area te toh ekdam najabi koile toh Isor la ichha ase, ami khan najabo de. Hoile bi Isor bi ki koise, sob area te apni ke prosper kuribo koise. Apni laga gao mongso, apni la bhabna, apni la atma, apni la family, apni la financial area te bi. Itu moina ami khan bishi area toh financial la cover kuri ase. Itu ami bi aji finance phale jabo. Kile koile dunia te poisa lage. Apni khan job interview ki karne jai? Moi ek din toh, moi first kam ekta kurise, HDFC te moi kam kuribole jaise. To manager pra moi ke hudise, "Apni ki karne job kuribole mon jai ase?" koise. Moi ki bi nokoa hoi jaise, moi misa kobole olaise. Etu time te toh moi ekdam explore kuribole mon jai ase. "Kile misa koi ase? Apni poisa lage nohoi?" koise moi ke. Hosa ase etu na nohoi? Ami khan job kile kuri ase? Poisa lage toh. To moi, "Hoi, moi poisa lage," koi dise. To etu nishina ami khan dunia te thaka time te bi poisa lage. Isor la ichha ase ami khan ke poisa te bi unnati hobole, hoile bi Isor la ichha to ami khan etu la piche te napolabole la ase. Amen. Poisa, ami khan poisa lage, poisa pra moikhan ke cholabo nadibo lage. Etu hi ase Isor la ichha to. Amen. Deuteronomy 28:12 te bi Isor la ichha tate bi ase. "The Lord will send rain in the proper time from his rich treasury in the heavens and will bless all the works you do. You will lend to many nations, but you never need to borrow from them." Isor la ichha tu ki ase koile tu, tai thik time te pani pathai dibo, thik time te ki lage pathai dibo. Kheti kura manu karne Isor pra thik time te pani pathai dibo. Business kura manu khan nimite Isor pra thik time te customer pathai dibo. Apni alag alag apni la profession ki kuri ase, etu khan sob te Isor pra thik time te pani ki lagi ase, sob dibo koise. To etu Isor la ichha ase na nohoi? Isor la ichha to ase, apni manu sob ke dhar dibo koise, aro apni to manu ke dhar mangi mangi naberabo koise. Amen. Isor la ichha tu etu ase to. Hoile bi ami khan dunia te thaka time te ki hoi jai? Ami khan biswas tu Isor ke biswas, biswas, biswas kurile bi tai la ichha tu najane. Tai la ichha tu ki ase etu najani kena berai to ami khan la biswas to Isor la ichha najani kena berai se koile andha hoi kena berai. Iphale jabo andha, iphale jabo andha. Hoile bi apni ketia Isor la ichha tu ki ase apni janibo, Isor pra thik time te apni ke dibo koise. Apni kheti kura manu ase, chinta nokoribi, Isor pra thik time te pani dibo. Apni business kura manu ase, chinta nokoribi, thik time te customer ahibo. Isor laga ichha ase to. Na nohoi? Apni ghor te housewife bi ase bi pare, apni la mota bi kam kuri ase bi pare, apni Isor laga ichha tu jani kena biswas kuri thakile, kunba manu ahi kena apni ke bless bi kuribo pare to. Na nohoi? Isor to alag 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 jaga pra ami khan ke bless kuribole mon jai, aru etu tai la ichha ase. Amen. Buji pai ase na nai moi koa to? Etu karne apni chinta nokoribi. Isor la ichha ase. Isor la kotha huni thakibi. Apni puribole jane puri thakibi. Puri puri huni huni apni biswas ahibo. Kile koile apni Isor la kotha te puri puri tu Isor la ichha jani jai, tate apni biswas tu dangor kuribo pare. Amen. James chapter 4 verse 2 to 3 te ami khan puri kena jaise koile, Bible te koise, apni la hat te nai koise. Kile koile apni namange koise. Bishi manu Isor ke nathakile bi namange de, Isor ke iman sorom khai kunba to. Nohole bi kunba to Isor ke mangibole laga bohi khat, apni la mon bitor mon dangor kuribole napare. Aya, moi galti kam bishi kuri kena ase. Aya, moi ete bi ulta kam kurise. Moi tate bi investment ulta kurise. Moi kinga mangibo na Isor ke? Isor to dibo na nadibo na? Bishi manu la bhabna te thake to. Hoile Bible te koise, apni la hat te kile nai koile apni namange koise. Isor to taike mangibi koi ase to na nohoi etu Bible te. Isor pra koise mangibi. Hoile apni to namange Isor ke, etu karne apni la hat te nai. Aro number 2 te koise, kunba to mange aro napai koise. Second type of manu. Kile takhan napai? Kile koile apni la motive to alag, apni la intention to galti ase koise. Kunba manu te kile mange jane, aya, moi etu paise koile to moi la neighbor ke kuri kena dikhabo. Moi etu paise koile moi la sathi ke kuri kena dikhabo. Moi etu paise koile andas unnecessary alag alag saman te phelabole, alag alag saman te kharcha kuribole Isor ke mange. Isor to ami khan ke kiman bi morom kore na church, ami khan ke ulta rasta birabo dibole tai kitia bi nadibo to. Hoile apni la family te needs, apni la life te ki lagi ase, apni la family ki lagi ase, itu hi Isor ke mangibi na. Kile koile Bible te koise, "My God shall supply all your needs," koise. Isor apni ki lagi ase, itu sob supply korise. Apni ki mangi sob koa nai to. Khushi khushi mangibo napare mohan Isor ke. Tai mangile dibo koise hoile bi, tai la ichha ki ase, itu jani kena mangibo lage. Amen. Bishi manu khan mohan ki kore, ekdam moi la ghor te gari lagi ase, mangise, paise. Hoile bi aro kunba to duita, moi la neighbor khan bi duita ase, moi bi duita mangibo. Isor la icha nohoi to. Isor la icha to manu ke suku julai kena berabole la icha nohoi. Isor la icha to apni ke unnati te berabi koise. Isor la icha to ase apni ke hi uthibi koi ase. Manu ke challenge khelai kena naberabi koi ase. Berabi etu to koa nai to Isor to. Ketia apni etu Isor la icha to mon bitor para hosa para bi Isor la kotha puri, puri, puri kena janibo, apni Isor la unnati te berabo. Amen. Ankit Sajwan laga church la testimony ekta moi kobo. Etu bishi bhal para inspired kurise moi ke. Ekta manu toh tai security guard thakise koise tai la church. Ankit Sajwan sob manu jane na, moi la church te bi aise. Tai la 6000 la security guard la tankha kam kuri thakise tai. Etu manu toh tai la church te. Hoile bi tai every Sunday ahi, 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 ahi kena Isor la kotha huni, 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 huni thakise. Tai la life toh etu Isor la kotha biswas para huni, huni kena tai la life toh aste, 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 aste kuri na tai la job toh 40,000 pa la job paise koise. Toh tai iman khushi para Ankit Sajwan la church te aise. Pastor, moi apni la kotha huni huni kena moi la 6000 la salary para biswas kuri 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 etia tu 40,000 paise koise. To pastor bi, "Wow, Isor ke mahima de ase apni enika testimony aina tu." Hoile moi la testimony tate khotom hua nai. Moi na etu 40,000 para olop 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 jama kuri kena moi ekta motorcycle notun kinise koise. Pastor iman khushi, "Wow, apni tu notun bike paise. Moi apni logot rejoice kuri ase Isor para." Hoile pastor, etu moi la testimony nohoi koise aro. Moi la testimony tu ki ase koile, etu bike tu moi nimite kina nai, church te kunba lagia manu thakile tai karne kinise koise. Amen. Ami khan la transformative life tu etu hobo lage to. Etu manu tu ki hoise, Isor la kotha huni, huni, huni. Ekbar ekla huna, bishi manu ki kobo, etu Sunday aise, pastor para etu koise, moi 2 din biswas koribo, 3 din biswas koribo, aro napaise koile, etu moi karne nohoi ne nohoi. Faith comes by hearing. Huni thakibi, huni thakibi, huni thakibi. YouTube te pastor para faith laga, biswas laga kotha bishi koi na ase. Huni thakibi na. Alag das khan, Isor la das khan para bi bishi koi na ase to. Puribole najanile huni thakibi apni. Hoile bi apni aro puribo janile puri, puri, puri thake biswas naha tak to. Aro etu kitia biswas ahibo na, khali apni la life change nohobo. Apni la osor te kun bohi ase, apni la church te kun bohi ase, kun lagi ase, apni laga dwara Isor para kam kuribole ase the church. Amen. Etu manu la life te kiman bi transformative thakise. Kele koile tai Isor la kotha toh serious loise toh. 6000 para jaina 40 ponchise, 40 para olop olop kam kuri kuri kena last te toh manu karne bike kinise. Amen. Ami khan sob ke enika Isor la icha ase etu. Isor la icha ase, apni la family la bless hobo, apni bless hobo, aro etu logote manu bi bless hobo. Enika testimony bishi ase etu church te. Na nohoi, hoile bi kinika janise etu manu toh Isor la icha ki ase, tai huni huni kena paise. Amen. Church, ami khan laga life te na, Isor la miracle toh happen hobole nimite na, ekta jaga te bishi kam kuribo lage de apni. Ekta jaga te bishi important ase etu kam kuribo. Isor la miracle, Isor la promises ami khan la life te, Isor la icha ki ase ami khan la life te anibole ekta jaga te kam kuribo lage, etu jaga toh apni la bhabna. First bhabna te ahibo de, bhabna para hi mon bitor bitor te jai toh. Satan bi etu loi kena apni khan ke khelibo, Isor bi etu loi kena apni ke encourage kuribo, Isor bi apni ke loi kena cholabole ase. Etu karne Bible te koise, Romans chapter 12 verse 2 te koise, Paul para, "Do not be conformed to this world, pattern of this world," koise. Bhai bhoni khan, apni khan etu dunia la niyom te naberabi koise. Etu dunia la manu la niyom te ki ase? Isor ke biswas nohoi, manu ke biswas kore. Etu manu la, etu dunia la niyom te ki ase? Nijor ke biswas kore. Etu dunia manu la niyom te ki ase? Andhvishwas, superstitious, nohole bi Isor ke biswas kuribo napara laga enika naberabi koise. Hoile bi, but be transformed by renewing of your mind. Apni laga bhabna toh bodli kuri kena apni la life toh transform hobi koise. Amen. Ami khan ke every day mohan la, kile ami khan la life toh bodli kuribi koi ase? Kile ami khan la mind toh renew kuribi koi ase? Next verse te koi, next line te koi na ase, "So that you will be able to test and approve what God will, his good, pleasing and perfect will." Amen. Apni laga mind toh renew kuri thakile, Isor la kotha para hodai bodli kuri thakile, Isor la icha toh ki ase janibo koise. Amen. Apni Isor la icha na, bishi manu apni la Christian life tu etia start hoi ase pare. Bishi manu poila para Christian life start hoi ase. Isor laga icha tu ki ase apni najanile tai la word te gushibi. Tai la kotha te huni thakibi, tai la kotha puri thakibi. Itu para apni la mind tu renew kuri thakibi, renew kuri, notun notun kuri thakile apni Isor la icha ki ase janibo. Aro aji ami kotha kuri thaka tu Isor la icha tu apni laga life te prosperous hobole, apni la life te unnati pabole, poisa la area te bi apni ke unnati pabo koise Isor para. Tai la icha ase koise. Bishi manu tu Isor la icha bisare hoile bi Isor la icha tu hawa te nai. Isor la icha tu tai la kotha te ase. Apni puri thakibi, huni thakibi, huni thakibi, puri thakibi, Isor la icha ki ase janibo. Aro ketia apni Isor la icha ki ase janibo na, apni la faith tu dangor hobo. Amen. Apni la biswas tu apni ekdam pahar pahar naparibo, manu la bhabna para naparibo, manu para naparibo koi thaka khan bi apni paribo. Kile koile apni Isor la icha janise to. Amen. 3 John chapter 2, aru ekbar moi puri dibo. Etiya bhal para sabi de, etiya principles ekta moi bishi bhal para learn kurise. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health. Moi morom kuri thaka sathi, apni sob area te, apni la life te ki ase, sob area te apni unnati hobi, apni la gao bi bhal hobi, just as your soul prosper. Apni laga atma, apni laga bhabna unnati te bera nishina, apni dusra jaga te bi unnati te bera hoise. Matlab to, John para kun ke likhise, itu manu to already tai la soul, tai la bhabna, tai la atma to unnati te berai ase. To apni inika apni la soul to unnati te bera nishina, apni la atma, apni la bhabna to prosper te bera nishina, apni gao mongso aro dusra sob te prosper hobi koise. Ete ki kobole mon jai ase, Isor to bahar para bitor te kam nokore. First bitor para bahar te ula la Isor ase. Itu manu to tai already bitor para hi tai prosper thakise to. John to itu dikhise to. To itu karne tai koise, apni la mongso, apni la atma, apni la bhabna to ekdam Isor la phale unnati te bera nishina, apni gao mongso te bi bhal thakibi, aro sob area te apni unnati hobi koise. Ami khan bishi finance te kile struggle kore jane na najane? Bishi manu finance te kile struggle kore? Bishi manu kile finance te bishi dukh pai? Tahan laga bhabna bitor para naolai to. Bitor para Isor la kotha para tahan la bhabna change kurina naolai. Tahan bahar para hi bitor te gusabole mon jai. Apni nijor laga whatever that is inside, apni la bitor te ki ase, itu hi bahar te ulabole ase, church. Jisu Krista para koise to, apni ki bitor te ase, itu hi bahar te ulabo koise. Apni bitor te apni guti biya thakise koile, phal bi biya ulabo. Apni bitor te guti bhal thakise koile, phal bi bhal ulabo koise. To ami khan la sobse first kam tu ki ase jane na najane? Ami khan la bhabna, ami khan la atma ke ami khan unnati te rakhibo lage. Aru etu unnati te kote rakhe jane na najane? Isor la kotha te rakhe. Bishi manu Isor la kotha tu hunibole mon nai, Isor la kotha tu puribole mon nai, hoile bi unnati te berabole mon jai. Etu kun nohobo kitia bi. It's never going to happen. Kile koile Isor aru tai la kotha tu ekta ase. Apni laga bitor te first unnati te berabi. Isor la kotha khai, khai, khai thakibi. Apni la mind tu renew kuri thakibi. Itu bahar te ulabo. Apni Isor la ichha jane. Amo bar bar kobole aru kobo. Isor la ichha janile apni laga biswas tu dangor hobo, church. Amen. Amen. Kunba gumabole mon thakile koi de. Moi bisna arrange kuri dibo. Dukhia te thaka tu Isor la ichha nohoi. Kun koi Isor la ichha tu dukhia te ase koina? Kunba kobo pare nohoi to. Isor la ichha tu ami khan ke unnati te berabi koise, dukhi te, mohan ke dukh te berabi koa nai. Ami khan laga na religion system tu na ekdam backward ase na, etabi Nagaland te bishi bhag tu ki kore jane? Kunba pastor khan bag dhuri kena ekdam inka kurina ghor te aise koile to, bap re bap, etu tu ekdam Isor jana manu. Etu tu ami iman dukh ase. Aro pastor khan bishi bhag mentality ki thake? Aya, manu para moi ke bless kuribo lage. Moi la pocket te thaka tu moi almirah te rakhibo, manu para moi la pocket te. Isor laga ichha tu kun ke bi tai laga bacha pastor hobi, chutu aji, apni aji Isor ke, Jisu ke born again hoise, Isor laga ichha tu tai la bacha khan kun ke bi dukh te berabo dibole mon nai. Hoile bi etu la matlab nohoi ki apni poisa la piche te berabo. Isor la ichha tu ase apni poisa te age jabo, hoile poisa la piche na berabi koise. Bishi manu khan, ami khan, moi church la dunia te bi dikhise. Purana church te bi dikhise. Yate bi moi nakobo hoile bi thakibo pare. Ki hoi jai jane? Moi to generally koi ase de. Ki ase jane? Church te ahikena Isor la kotha huni, huni, huni thakibo. Bahar te ekta kam pabo, bahar te jai jai. Aro tahan la lifestyle tu change hoi jai to. Kapra bi ekdam pindibo napindibo le la pindi kena, mota hobi, maiki hobi, Instagram, Facebook te borta. Tahan tu bhabna kuri ase, tahan ulta phulta kam kuri kena, manu ke thokai dia la kam kuri kena, poisa pai thaka tu etu unnati te berai ase bhabna kure. Hoile etu Isor la ichha nohoi to. Isor la ichha tu kinika kitia bi apni laga wealth, apni ke dhun banai dia para manu ke mon jokhom nokuri dibo. Proverbs te koise, Isor para apni ke sampati, dhun sampati dia tu tate olop bi mon dukh nadhali diye koise. Apni ekla nohoi, manu ke bi mon dukh nadhali diye koise. Hoile bishi manu khan ki kore, bahar te jai kena alag alag lifestyle thakibo, Isor ke glorify nokore to. Aro enika kuri kena tahan tu bhabna kore, etu unnati tu Isor paise. Etu Isor la unnati nohoi, etu tu dunia la unnati ase. Aro etu Isor la ichha nohoi. Amen. Isor la ichha tu ami khan ke unnati te berabi koi hoile bi, ami khan ke kitia bi poisa la piche te na berabi koi. Moi last time bi apni khan ke ekta story koise. Matthew chapter 19:16 ba 22, moi tahan ke dia nai hoile bi, tate ami khan bhal ba tate, moi bishi fast jai ase. Thik ase na? Tate enika koise, Matthew chapter 19 verse 16 ba 22 tak ami khan sai kena jaise koile to enika ase. Ekta young rich ruler, moi nishina olop young na, olop, aro ekdam dhoni manu ekta Jisu logo aise koise. Aro tai eman phutani ba, Jisu, Moi Isor laga rajya te jabo karne moi ki kuribo lage koise. To Jisu para koise, apni Ten Commandments to follow kuribo lage. Itu, itu, itu follow kuribo. Iman phutani para tai. Itu to moi bacha time para bi moi sob fulfill kuri na aise. Aro ki kuribo lage? Tai Isor ke koise, to Jisu to master ase ami khan laga. Tai laga age piche kun bi bera bole na pare de. Kun bi tai laga age jabo para na. Jisu para ki koise? Apni sob thik ase, hoile bi ekta jaga te apni bishi jabi weak ase. Apni laga ki ase, dhun sampatti sob bikai dibi, aro sob bikai di kena, itu piche di moi logai kena piche kuribi koise. Itu manu to ekdam mon, tai to, tai la face to ekdam niche hoi kena mon dukh para wapas jaise koise. Jisu to tai la life test korise to. Isor to ami khan la poisa nalage de, hoile bi ami khan ke bi test kore. Tai ki test kore? Poisa age na tai age ase? Itu manu ke koise sob bikai kena, ki jane itu manu to tai thik ase, moi bikai na ahibo koile to Jisu para, nai, nai, chari, moi ni apni ke test kore ase. Itu bi kobo thakise bi pare, mohan to kobole na pare to. Na Abraham ke tai la chokra mari dibi koise, aro provide korise Isor para, maribo dia nai. Itu nishina ki jane Jisu bi tai ke, nai, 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 ahi jabi, moi dhamali kuri ase. Enia bi kobo thakise bi pare, we never know na, hoile bi tai ki koise, mon dukh para jai jaise to. To itu nishina kun priority ase apni la life te? Isor la icha ase, apni ke prosperous hobi, unnati te berabi, hoile apni la life te kun priority ase? Kun dia wala priority na, na thaka wala apni priority kuri ase? Apni la poisa thakia tu apni hi itu ke age rakhi ase na, Isor ke apni ke age rakhi ase? Apni la mon bi test hobo de, church. Test financial area te na apni nopolabi de, polabole naparibo. Financial area te ki hoile bi test ahibole ase. Dangor dangor kam kuri, Isor la kam kura manu khan bi ami khan tahan la biography purile to poisa para gira manu bishi ase to. Poisa la age te ami khan polabole Isor laga anugrah, Isor la takat lage. Aro etu tu Isor para ami khan ke ki hoile bi etu area te test kore de. To etu para apni la mon te kun age ase, etu bishi important ase, church. Amen. Amen. To apni khan ke moi koise, Isor laga icha to apni khan ke unnati te berabole la ase, Isor ke inya koise. Aro Isor para kinika unnati te berabo etu ka tai para apni khan ke hikabo. Itya to unnati to kinika ahe? Apni la life te financial prosperity, poisa la area te apni financial prosperity to kinika ahe? Bible te kote bi likhia nai. Apni pratna kuri, kuri, kuri thakile to, apni la life te apni poisa la prosperity, financial prosperity likha nai. Apni fasting kuri 10 days, 20 days fasting kurise koile apni la life te financial prosperity ahibo. Kote bi likha nai. Kunba para apni la matha opor te hat rakhibo, financial prosperity ahibo. Bible te likhi na ase, Bible te kote bi likha nai. Prosperity comes by sowing seed. Apni bijon dalile hi etu laga harvest to pabole ase de. Kunba para ahi kena apni bimar ase, apni la opor te hat rakhi kena tai bimar changai pabo. Kunba chutkara lagi ase, pastor nohole kunba Isor kam kura manu para apni la opor te hat rakhi kena apni changai pabo. Nohole bi apni baptisma, Holy Spirit baptisma lagi ase, apni la opor te hat rakhi kena pabo de baptisma. Hoile bi prosperity will never come. Ketia bi matha te hat rakha para apni financial prosperity na pabo. Financial prosperity comes only when you sow. Apni ketia, Isor la kingdom la principle ase de, apni ketia dhalibo, etu hi apni harvest kuribole ase. Just example, kunba kheti kura manu ase, ekbar hat uthabi to ekbar. Eni apni bosti te olop hoile kheti kore. Ene ekta garden, eni kunba ke moi la maiki tu garden bishi kore, moi tai ke sai thake. Hoile bi kheti kura manu, just example, ekta brother tate ase kheti kura manu. Tai ahibo morning te tai la kheti te bohi na tin bar pratna kuribo. Isor, moi la kheti tu bless kuri dibi. Apni la icha ase, moi bless hobo koise, bless kuri dibi, bless kuri dibi koina tai wapas jai jabo. Aru kali bi ahibo, kali bi tin bar fasting lobo. Bless kuri dibi, bless kuri dibi, bless kuri dibi. Moi la te alu ulabo dibi, ki ki ulabo. Pratna kuri kuri every day pratna kurina jabo. Ulabo na nolabo? Tai nadhalia tak tu nolabo to. Tai dhalibi, pratna kuri dibi. Tai dhalibi, Isor para koise, tai la hat ki kam kuribo, etu ke bless kuribo koise to. Apni tin bar tai tu bohi kena, pathor te bohi kena, kandi kandi kena tai Isor ke fasting bi kuri ase, hoile bi nolabo to. Kile koile tai ki kam kuribo, ki dhalibo, etu thi bless pabo. Isor para thik time te pani phelai dibo koise, pani pathai dibo Isor para. Tai la kam to ase supply. Mohan la kam ki ase? Faith para mohan dhalibole la ase. To financial prosperity come only when you sow. Apni etu area te tu na sowing he principles ase de. Mohan 2 Corinthians chapter 9 laga whole passage apni khan bi puri ghor jai na. 2 Corinthians chapter 9 te whole passage purile Paul tu poisa la ekla kotha koi ase. Manu khan koi na, poisa la kotha tu church te nokoibi. Poisa la kotha koile manu khan poisa la piche te berabo. Paul tu whole chapter 9 poisa, poisa, poisa la kotha koise. Jai na Paul ke kobi, mohan la galti nohoi tu. Bible te ki koi na ase, ami khan tu etu koi ase. Paul ke jai na kobi, kun kiba poisa tu church te kotha nokobi koile Paul ke kobi. Paul para likhi kena ase. Verse 6 te koise, "Whoever sows sparingly reaps sparingly." Kun kanjus para dhalibo, tai kanjus pra pabo koise. Etu farmer tu, etu kheti kura manu tu ahi kena tai laga etu part tu ekdam komti pra enika enika dhali kena jabo, bhorta nohobo to. Tai kiman dhalishe, etu la hisab te spare pabo. Aru koi ki koise, whoever sows bountifully, kun bishi kuri kena dhalibo, etu manu tu bishi pabo koise. Amen. Ekta manu ahi kena tai tu ekdam hoi, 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 hoi kena pabo, tai kam kuri kena jabo. Etu ula time te tu tai bhorta pabo to. Etu nishina Paul pra koise, kunba kanjus pra dibo, tai kanjus pra pabo, kun bhorta mon khuli kena dibo, tai bhorta pabo koise. Isor la icha ase ami khan unnati te bera bole hole, unnati te to khushi khushi nahibo. Prosperous, financial prosperity apni eku nakurile nahibo. Apni bijon dhalile, apni Isor pra etu te apni ke bless kuribo. Amen. Kunba kiba kibi pai ase nai? Pai ase na? Sansar etu shuru hoa time te bi, from the very beginning, Genesis chapter 8 verse 22 te Isor pra enika likhi na ase, "While the earth remains, seed time and harvest." From the beginning, Isor pra koise, etu dunia thakia tak to, etu mati thakia tak to, dhalibo ulabo, dhalibo ulabo. Amen. Bible te koise, etu principles tu sob area te ase de. Apni Bible te koise, Galatians te bi, if you, apni flesh pra sow korise koile, flesh pra reap kuribo koise. But if you sow by spirit, you will reap eternal life koise. Matlab tu ki ase? Apni tamul pan khai khai thakile ki reap kuribo? Cancer reap kuribo to. Apni rampam thik se jhal khabo aru, "Ai, Isor moi ke gastric nadibi," koile nohobo. Apni rampam sampam thik se junk food khai thakibi, apni la life te etu reap kuribole la ase. Apni la mongso pra, apni khali, apni mongso pra, apni nahoa la, Isor pra icha nathakia la mongso pra kuri thakibi to, etu hi apni wapas pabole ase. Apni atma pra, apni atma te invest kuri thakile, etu apni atma te hi reap kuribo koise. Etu tu Galatians la kotha. Hoile moi koa to, Isor la icha ase, poila pra, from the beginning, tai la principles to seed time, harvest. Apni dhalibo, etu piche te pabo koise. Apni nadhali kena expect nakuribo. Isor to morom, Isor to ekdam morom Isor ase de. Tai nishina morom kun bi nai. Sometimes, kitiaba to tai la sovereign will, ami khan la icha nohoi, tai la icha pra, tai ami khan ke morom kura nimite, kunba ke pathai kena apni la family ke bless kuribo pare. That's one thing. Hoile apni la financial harvest to, apni ki hoile bi sow nokurise koile apni napabo. Amen. Financial prosperity nohole apni la life te alag cheez te prosperity, everything comes by sowing. Aro kinika sow kuribo jane na nai? Kinika sow kuribo koise koile na, ami khan la life te pastor pra koise etu karne moi sow kuribo, etu bi nohoi. Aya, etu brother pra khali sowing la kotha koi ase, moi aji sowing kuri dibo, etu bi nohoi. Kunba pra koise etu sowing nohoi. Isor la kotha pra ki koi ase etu te sabi. Bishi manu ki kore, ekdam tai poisa bishi pai kena khushi thaka time te na unnecessary jaga te tai sow nokuribole jaga te sow kuri de. Aro Isor la icha nathakile na, etu sowing te apni bountifully bishi tu napabo de. Etu ami khan parables of the sower te ami khan sob bi jani ase. Ek guti tu rasta te girise, chiria pra uthai na loi jaise. Kata jaga te girise, uthibo para nai. Hoile bi kuntu guti bhal mati te gusise, bishi ulaise koise. Etu nishina ami khan bi, ami khan kot te sow kuri ase, ami khan good ground te sow kuribo lage. Ami khan la church tu good, etu Spirit of Faith Ministry, it's a good soil. Ami khan, etu moikhan la ministry te ki hoi ase, etu ki pai ase manu khan life te, it's a good soil. Apni sow kuribo lage. Hoile bi etu sob bi manu pra koi ase, koi nohoi. Isor la kotha huni thakibi. Kun kun puribo pare Bible ekbar hat uthabi to. Nijor la kotha hoile bi English, Hindi ki ase, puribo pare koile puri, puri, puri thakibi. Apni puribole napare, huni, huni, huni thakibi. Apni kitia puribo, apni kitia huni thakibo, biswas tu apni bitor pra olabo. Aru Isor la icha ki ase etu janibo, apni bitor pra olabo. Aru jitia apni la Isor la icha janibo na, Isor pra apni ke kobo, "Tate dhalibi, utu khan ke dibi." Hoi na nohoi? Ami la life te moi ekta testimony koi dibo. Time bishi ase, moi la sermon khatam hoi ase. Moi ekta testimony koi dibo. Ami la life khali ekta nohoi. Kuntu din pra moi Jisu ke la moi la life te loise, aji tak bi moi la life te etu happen hoi thake. Chutu mutu nishina ase de, hoile bi bishi significant ase moi la life te. Moi Bible te koise, Second Corinthians chapter 9 verse 10 te koise, "Now, he who supplies the seed to the sower will also provide and increase the store of seed and enlarge the harvest of your righteousness." Yate ki koi ase? Kun pra guti apni ke de koise? Aro yate sabi to, moikhan guti dhalibole la moikhan la kam ase hoile bi, guti bi Isor la side pra ahe koise to. "He who supplies the seed to you." Moi la testimony moi etu related te moi ekta kobo. Testimony enika thakise moi. Moi sob bi testimony bishi ase hoile moi etu bishi significant ase. Moi la tinta sathi ase. Ekta toh Hindu ase, duita toh Christian ase, hoile bi moi bhabna tak to tahan born again nohoi kena ase, moi la hisab te. Kile koile, moi tahan logot time spend kuri thake. Nam pra Christian. To moi Isor ke, moi la mon bhitor te iman burden ahishe de, iman heavy burden ahishe, moi ki kurishe, moi hodai everyday moi ketia pratna kuribo, tahan tinjon karne pratna kure. Pratna kuri kuri, aji bi kuribo, kali bi kuribo, moi ketia bi miss nokure. Isor la pra moi ke burden dishe to, pratna kuri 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 kena ekdin to moi Wednesday thakishe. Wednesday te moi morning te pratna kurishe. To iman moi la mon bhitor te iman jor pra impression ahishe ki tahan tinjon ke bahar te bhat khabole loi jabi. Hotel kunba te tahan bhal hotel ekta restaurant te tahan ke loi jai kena bhat khilabi aro moi la kotha kobi. Inia koishe moi la mon te. Moi ini chari dishe de. Aro pray kuri kuri ase, ek hapta khotom, aro next Wednesday ahishe. Next Wednesday morning te bi moi pratna kuri thakishe. Same moi la mon te koishe. To moi Isor ke koishe, "Thik ase, apni laga ichha ase koile to moi tahan ke loi jai kena bhat khilabo. Aro Isor apni la kotha share kuribo. Hoile bi etu la poisa to apni para moi ke dibo lage," koishe. "Etu la poisa to apni, moi ate poisa ase hoile moi ni tai la ichha ase koile tai dibo to nai, etu karne moi apni la ichha thakile apni moi ke poisa dibi," koishe. To moi etu pahori jaise. Sunday moi ushering kuri thakishe. Wednesday te moi aha manu khan jani thakibo. Moi ushering kuri de. To moi ushering kuri thakishe. To moi tate last second bench te bohi kena bohi thakishe. Moi la grandfather koina ekta grandfather ase moi la. Tahan to thakia manu ase de. To tai pra moi ke call kurishe. Menka to moi na cash bishi lagi ase. Moi poisa hat account te poisa ase, moi cash lagi ase. Etu pra moi apni la account te 1 lakh pathai ase. 90,000 to moi ke cash di dibi. 5,000 apni rakhibi, 5,000 apni la ama ke dibi koishe. Out of nowhere. Moi Isor ke koishe, etu moi tahan ke bhat khilabo koile apni moi ke dibo lage de, morning te koishe, Sunday koishe. Eku kam nai. 90,000 cash moi ke di dibi, 5,000 apni la ama ke bless kuri ase, 5,000 apni ke bless kuri ase. Moi tate janishe etu Isor la ichha ase, tahan ke loi jai kena bahar te bhat khilabole. Moi kile etu koi ase koile to, moi enika karne 2 din, 3 din piche te tahan ke loi jai kena Isor la kotha koishe. Hoile unfortunately, tahan tu ready thaka nai. Hoile etu din pra moi kuntu din te tahan ke gospel share kurishe, tahan ready thakishe, thaka nai, moi la burden tu tate pra khatam hoi jaise. Kile koile moi la kam tu moi kuri dishe to. Moi la mon bhitor te ki burden thakishe, moi tahan ke share kuri dishe, khatam. Etu din pra to hoi, moi pratna kurile poila nishina, eta to moi la mon te etu burden tu nathakia hoi jaise. Moi kile etu koi ase koile, guti bi tai pra de koa. Apni la life te, tahan la life te ki show kuribole jaise, guti bi Isor pra dishe to. 2 Corinthians 9:10 te etia moi koa nishina. Now, he who supplies seed to the sower. Apni hosa pra bi na, Isor la kam kuribole mon thakile na, Isor ki hoile bi apni ke guti dibo de. Hoile apni etu janibo lage, etu guti to kot te dhalibo lage. Kuntu ground te, tai la obedience te, apni tai pra koa pra dhali ase na, na eni misa misi khushi dhali ase. Kile koile etu obedience bi bishi important ase. Kuntu jaga te tai ke dhalibi koishe, etu bishi important ase. Moi ete khara kuri kena apni khan ke mangya nohoi de. Isor to apni khan la poisa nalage. Apni khan bhabna kuri thakile, "Kiman bi mangi ase, oh, Isor la kingdom to reach ase." Apni la poisa, apni la mubarak, apni rakhi. Isor to apni la poisa nalage. Hoile apni la life te increase lage koile, apni la life te blessing lage koile, apni sow to kile kuribo lage de, church. Amen. Amen. Aro moi koa nishina, manu pra koa pra nohoi, Isor la kotha di ase. Puri thakibi, puri thakibi, puri thakibi, puri thakibi, Isor pra apni ke kotha kobo. Aro kot te sow kuribo. Aro Isor pra kuntu jaga te dhalibi koa, tate dhalibi to, pabole ase tate. Aro etu Isor tu na ekdam cloud pra throng, throng kurina nokobo. Apni la mon bhitor te impression kurina dhalibo. Tai la kotha. Tai la kotha aro apni la mon bhitor te thaka alag nohobo de. Ketia pra bi Isor pra apni ke kotha kura time te bi na, apni mon bhitor te Isor pra apni ke kotha kurishe, tai la kotha logot mile na namile, etu janibo lage, church. Etu tu bishi lamba story ase, moi nakoa jabo. Etia ami, moi la sermon end nokura age te, apni hodai, bishi manu tu finance te well being bi thakibo pare, finance te apni khan bishi bhal thakibo pare. Hoile bi kunba tu apni finance te struggle kuri ase koile, etu tinta area te sabi de. Apni poisa te bishi dukh paise, apni la family, apni la life te poisa te dukh paise koile, etu tinta area sabi. First area tu tithes. Etu tu moi tate eku nokobo, pastor pra last time apni khan sob, moikhan sob ke koi dishe. Tithes tu Isor la ase, apni la nohoi. Tai ke honor kuribole la ase. So when you give tithes, apni ketia Isor ke tithes dibo, etu tai ke sanman di ase. Apni pra moi ke bless korise, apni la ki ase, moi apni ke rakhi di ase, moi honor kuri ase. Hoile bi number 2 tu offering. Tithes honors the Lord, Isor ke sanman de, hoile bi offering, sowing invite increase. Apni offering tu Isor ke, sabi, apni la 90% pra apni ki kore? Bishi manu Isor ke 10 tithes dishe, moi tu offering nadibo. 10 tithes tu Isor la ase to. Isor pra apni ke 100 dishe. 100 te 10 tu tai la ase, tai ke di dishe. Etia apni 90% pra ki kore? Etu 90 tu apni la seed ase, church. Etu apni la te 90, 100 rupees te apni 10 taka Isor ke dise, etu 90 rupees to apni la guti ase, apni la vision ase. Apni tate pa kiman dali ase, etu la increase pabole ase de. Hoi, Bible te koise, apni moi ke tithe dile, moi apni ke aro dibo koise. Hoile bi increase, apni la life te apni olop pai ase, bishi pabole mon thakise koile, offering 90% te apni ki kori ase, etu bishi important ase. Moi bishi mon bikhai, moi Baptist churches khan, moi purana church khan saise koile to, yate to enika kun bi dikha nai hoile bi, Baptist church khan thakia time te moi ekta grocery shop kuri thakise. Moi la first business to moi grocery thakise de. To manu khan ki kore? 10 taka loi kena ahibo, khujra kuribole, tahan family pas jon offering dhalibole. Nai, tahan ke, moi tahan ke insult kora nohoi de. Hoile bi, moi middle class family ekjon para 10 taka to dibo pare to. Hoile bi 10 taka loi kena pas jon la khujra kuribole, 1 taka 1 taka khujra kuribole ahise. 100 taka para tahan 10 jon, 10 taka notun notun mangise. Thik ase, notun notun 10 jon offering dhalibo koise tahan. To enika hoile to increase koti para ahibo ami khan? Nai, moi apni khan nathakile bi ulai kena jabardasti dibi koa nai de. Hoile bi moi jani ase, apni la sowing, apni sow kuria to ekdam sacrificial sowing ase de. Apni 90% para apni saving kuribole ase, ki kuribole ase, sob kuri dibi. Hoile bi tate para apni ki sow kuri ase, etu bishi important ase. Isor to enika Isor nohoi ki apni sob tai ke di dibo, apni to bhikhari nishina side te bohi thakibi. Etu Isor la ichha nohoi. Hoile bi apni ki para mon biswas para, tai la kotha para ki ase, tai la ichha jani kena apni, jetia apni jai kena sow kuribo na, increase to 100% ahibole ase. Amen. Sob manu increase lage na nalage apni la life te? Na, moi aji poisa la kotha kuri ase, hoile poisa to pap nohoi de. 2 Corinthians chapter 9, Paul ke jai na kuri, tai para poisa la kotha koise. Isor laga ichha ase ami khan ke unnati te berabole. Number 3 to obedience. Isor para apni ke ki kuribi koi ase, apni etu kuri ase na kuri nai? I'm not talking about apni la, Isor la plan, Isor la purpose, ete church te ahina serving, etu la kotha koa nai. Isor para apni ke etu 90, apni la 90% la vision to apni ki kuribi koi ase, etu apni obey kuri ase na kuri nai? Isor para koise, utu brother la life te sow kuri dibi, aji church te iman dhali dibi, aji offering te iman dhali dibi, aji tahan ke iman bless kuribi. Apni la mon bitor te ahise bole apni kobo, aya, etu 100 thaka te moi tahan ke 30, 40 di dile to khali moi la te 50 hoi jabo, 50 para moi enika korise koile etu Isor la ichha nohoi. Isor la ichha to tai para ki koi ase apni hosa para bi etu kuri ase na kuri nai? Tai para apni la mon te kotha kuri dibi koise, iman sow kuribi koise, apni sow kurise na kuri nai? Etu important ase. Aro moi sob koa tu Isor la obedience tu tai la kotha para ahibo de. Moi para koa nohoi, alag pastors khan para koa nohoi. Isor la ichha tu ki ase? Apni ki kurile bi tai apni la hat ke bless kuribo koise. Apni sow kurise koile, bishi sow kurise koile, apni bishi wapas pabo koise. Amen. Apni obey kuri ase na kura nai, etu bi bishi important ase. Apni faith, biswas to ase, apni guti bi ase, hoile etu guti to apni kot te dhalibo lagi ase, Isor ke obey kuri ase na kura nai? Hoi, kitia mohan manu ke dia to etu to pap nohoi de. Apni Isor la kotha nohuni kene bi apni manu ke bless kura to etu pap nohoi. Apni etu la reward bi pabo, hoile bi apni increase, bountiful, aru Isor la obedience te ase. Isor para ki kuribi koi ase etu loi kena apni la 90% para apni ki kuri ase, etu bishi important ase. Amen. Amen. Aro moi age te koa nishina, apni la heart tu ki hoile bi test hobole ase de. Poisa la area te tu na, you will be tested 100%. Apni etu test kura apni Isor la obey kuri ase na, apni nijor apni la bhabna obey kuri ase. Bishi important karne hodai koise na moi, renew your mind. Apni la bhabna tu hodai change kuribi. Hodai Isor la kotha hunibi. Hodai Isor la din bar rat bar puribi koa nai, din bar rat bar kobi koa nai. Hoile apni ki huni kena ase, apni la mon bitor te etu hi berabo dibi. Apni ki huni kena ase, apni la bhabna te kam jaile bi, kam kuri thakile bi, apni la bhabna te etu rakhibi. Apni puribo pare ase, puri thakibi, puri thakibi. Etu Isor la kotha to apni la mon bitor te jinda nohoa tak to puri thakibi aro huni thakibi. Kile koile to Philippians chapter 4 verse 19 te koise, "And the same God," aro etu bi Paul para koi ase, "And the same God," etu juntu Isor moi ke sob jaga te moi ke dhyan rakhi thake, moi ke take care kore, "will supply all of your needs," koise. Apni ki lagi ase, apni ki lagi ase, sob te apni ke supply kuribo koise Isor para. Kile apni chinta kuri ase? Bishi manu khan mohan chinta kuri, "Aya, moi etu di dise koile, moi etu kuri dise koile, etu poisa komti hoi jabo. Aya, moi etu kinia kuribo na?" Isor para supply kuribo koise to. Moi la principles, moi la life te, moi la maiki para, moi la life jani thakibo bhal para. Moi la principles tu etu ase. Moi to kitia bi chinta nakore. Hoi, moi poisa to carelessly misa misi jaga te phelabole la nohoi. Moi kitia bi poisa te chinta nakore. Moi la kitia ba to moi la business, moi la office to bon kuri na rakhi dile moi poisa chinta nakore. Kile koile moi la purpose to thik ase, moi Isor laga obedience te berai ase koile to moi biswas ase, Isor para moi ke increase anibo. Aro kuntu jaga te bi aji tak bi moi la maiki moi jun yate bohi ase, kuntu area te bi moi jun ke aya, hoi, kitia ba test ahise de, hoile bi kuntu area te bi mohan ke dukh di rakhibo dia nai. Hoile bi hudai moikhan ke supply kurise. Supply matlab, prosperity matlab tu ki ase? Apni la ghor borta, gari 10ta, ghor 10ta nohoi. Prosperity matlab tu apni ki lagi ase, etu sob apni ase. Amen. Amen. Etu karne Isor la kotha tu huni thakibi, huni thakibi. Apni alsi lagi thakibo hoile moi kobo, hunibi, hunibi, puribi, puribi. Biswas tu bitor te ahibo. Aro ketia apni Isor la ichha tu ki ase janibo, apni la biswas tu dangor hobo. Ration tu pabole thakia nishina. Amen. Kiba ekta paisna pa nai church? Paisna pa nai? Isor ke dhanyabad na. Tai la kotha tu bishi rich ase. Tai la kotha para ami khan ki kuribi koa, ami khan etu kurise koile tu, kitia bi moikhan manu ke thokai na naberabo to, manu ke misa koi na naberabo to, manu la mon jokhom kuri na naberabo to. Tai para ki koi ase, etu area te thik thik berai ase koile, tai thik time te provide kuribo. Amen. Apni la future, apni la family la future, apni la business future, apni ki laga future hoile bi, apni la family laga health laga bare te hoile bi, gao mangso bare te hoile bi, apni sob jaga te apni Isor para apni supply kuribo. Amen. Apni la bhabna hi hudai renew kuri thakibi. Amen. Kiman jon koi Isor para aji apni ke kotha koise? Na ghor jabole jaldi. Cha toh urn bitor te ase, bishi gorom thakibo, 10 baji tak bi gorom thakibo, chinta nakuribi. Iman te Isor la kotha toh khotom kuri ase. Moi biswas ase, sob manu bi kiba na kiba toh paise. Etu loi kena moi laga kiba alag kotha apni Isor la kotha la chari kena thakise koile phelai dibi. Hoile bi Isor la ichha laga apni pai kena ase koile etu dhori kena rakhibi, meditate kuribi. Aro moi koa nishina, prosperity comes by sowing. Apni bijon dhalile ahibo de. Etu karne etu bishi important ase. Khali church te dhalibi koa nai. Church la bare ekla koa nai. Manu la life te, apni la family, relatives khan, Isor para koti koi tate dhalibi. Amen. Thik ase, ami sob karne pratna kuri ase. Baba Isor.